Bilten pour sa Sanmdi le 25 Septanm. Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv sa nouvel. Nou demar avek bann gran tit. SBC in aprann ki gard in enterveni pour tir dimoun ki ti pe proteste anvil kont gouvernman. Dirizan LDS i dir ki avek formasyon LDS, SNP ti nepli annan en fonksyon lo li menm konman en parti e son demars pour dizourd i anliny avek sa. Notifikasyon pour dizourd parti SNP in pibliye dan Gazet Ofisyel Spesyal date le 22 Septanm. Sef Deta Seselwa in afirm langazman Sesel anver transformasyon sistenm alimanter pour Nasyon Ini. In fer sa dan en ladres virtyel dan premye some sistenm alimanter pour sa lorganizasyon. Mwens salte in ganny ranmase sa lannen dan kanpanny netwayaz lemonn, me plis zefor i devret fer pour resikle salte. Sa i bilan ki'n sorti alafen sa kanpanny. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Zimaz ek video ki pe sirkile lo medya sosyal i montre ki ozordi in annan ankor dimoun ki ti'n desann anvil pour proteste kont gouvernman. Plizyer ti pe swa debout oubyen asiz obor semen, pa lwen avek Mize Listwar, e ti annan menm ki ti pe asiz obor batiman Capital City. Zot ti'n anmenn avek zot diferan plakar avek plizyer mesaz ekri lo la. Parmi sa bann mesaz, ti annan serten ki ti pe demann Prezidan pour ale, ki zot ti'n ganny ase e ki zot ti pe soufer. Dapre konpran, lapolis in enterveni pour demann sa bann dimoun pour pa rasanble akoz regilasyon lasante piblik. Nou'n esey rod plis leklersisman avek lapolis lo sa size, me ziska prezan zot pankor donn nou en larepons. Avek formasyon LDS, SNP ti nepli annan en fonksyon lo li menm konman en parti e son demars pour dizourd i anliny avek sa. E depi 2016, son bann dirizan, manm e siporter in angaze konpletman anver LDS. Se dirizan LDS, Roger Mancienne, ki'n dir sa letan i ti pe eksplik rezon par deryer desizyon pour ferm parti SNP. Notifikasyon pour dizourd parti SNP in pibliye dan Gazet Ofisyel Spesyal date le 22 Septanm. Sa disolisyon SNP i vin volonter dapre zot progranm pour zot. Zot in fer laplikasyon parey lalwa i demande avek Electoral Commission pour disourd parti, e Electoral Commission in konsidere e in pran desizyon ki ti neseser anba lalwa, se pour apwent en liquidator pour SNP. Lo kote LDS, mon anvi asir nou siporter e piblik ki sa i totalman normal. Disolisyon SNP ozordi i zis eklersi en pti pe sa paramet politik ki annan, lefe ki zot ti nepli annan en fonksyonnman pour zot menm konman en parti, akoz zot tou zot ti dan LDS e pe zwe en rol dan LDS konman zofisye, konman kandida, konman leaders e konman siporter e manm. Alor, lefe ki zot in disourd ozordi i totalman anliny avek sa lantant ki ti annan letan nou ti zwenn ansanm pour form LDS. I pa sanz nanryen pour nou. LDS i kontinyen egziste konman en lafors ini, e tou bann dimoun ki pe zwe en rol anba LDS depi ler in ganny formen, i kontinyen zwe sa rol. SNP pou napa okenn lot komite, akoz in disourd konman en parti, i nepli egziste konman en parti, e sa i dapre lalwa. Zis mon eksplik en pti pe ki lalwa i permet en parti politik pour li disourd volonterman ler i anvi fer li. E SNP in fer sa an tenan kont son langazman ki in toultan annan, ki i pou annan en rol politik atraver LDS. E dan en kominike, Komisyon Eleksyon in dir ki swivan demann bann manm responsab parti SNP, Komisyon Eleksyon in cancel lanrezistreman parti SNP an akor avek seksyon 9 Lalwa bann parti politik. E touzour an liny avek Lalwa, sa komisyon in apwent en liquidator pour sa parti. e ki ziska prezan i annan set parti politik ki'n anrezistre. Prezidan Wavel Ramkalawan in afirm langazman Sesel anver transformasyon sistenm alimanter pour Nasyon Ini. Prezidan ti fer en ladres virtyel dan premye some sistenm alimanter pour Nasyon Ini ki tonm dan kad Lasanble Zeneral Nasyon Ini ki pe fer New York. Prezidan Ramkalawan in dir konman en pti leta zil ki pe devlope, Sesel i depan prensipalman lo lenportasyon pour son bann komodite ki fer li vilnerab anfas okenn sok aletranze, e ki pandemi COVID-19 i vin konman en laprev ki fer ki Sesel in bezwen revwar son devlopman stratezik nasyonal. Your Excellency Antonio Guterres, UN Secretary General, Heads of State, Ministers, Delegates. Seychelles is grateful to be part of the UN global initiative to reshape and atone the global food systems in the pursuit of greater prosperity, food sovereignty, and the attainment of the SDGs. As a small island developing state, our current food system depends predominantly on imported commodities, and as such, we are highly exposed to external shocks. The current COVID-19 pandemic has tested our vulnerability and has posted a clear message. Food and nutrition security are indeed an imperative, but food sovereignty is supreme. We are in the process of reviewing our national development strategy, with economic innovation and the diversification being priority areas. The domestic food sectors have great potential for growth, and I am happy to see that some of the outcomes of the process include a clearer vision of the country's needs, greater resilience to face the challenging goals, and well-defined pathways to transform the position of Seychelles in terms of its food sufficiency and food sovereignty targets. Our government is committed to the global call to reform the food systems. We will build on the outcomes of the dialogues, articulate the findings, and project ideas in the country's food system transformation strategy. We will invest within the possibilities of our economic resources to bring to life the vision for a domestic food system less dependent on imports. We appreciate and value the support that we have received from the UN agencies and all other partners. We look forward to the continued partnership to harness our collective resources and know-how to build a network of coalitions in the spirit of a win-win strategy and greater synergy to address the challenges of the food systems transformation. Things grow when conditions are right. I would like to thank the UN Secretary General, Antonio Guterres, all UN agencies, and other stakeholders for organizing the summit, and more importantly, for creating the right conditions for things to grow. Lapolis in anonse ki en trwazyenm dimoun in ganny arete, pe ganny detenir an koneksyon avek lanket ki pe fer dan lanmor Bernie Rupert Appasamy. Sa sispe i annan 46 an e i reste Eden Village. I ti ganny arete yer swar e i pou pas ankour Lendi. Lakantite salte ki'n ganny ranmase pandan kanpanny netwayaz sa lannen i mwens ki pandan sa 2 an, e sa i montre ki nouvo fason travay Lazans Zesyon Salte, LWMA, pour zer pli byen salte pe mars byen. Sa i akoz aktivite netwayaz pe fer pli souvan. Lorganizasyon non-gouvernmantal Sustainability for Seychelles in byen akeyir en tel mezir, me toudmenm i dir ki plis i devret fer pour ankouraz resiklaz. Sa lannen, konpare avek 2019, in annan mwens ki 63 poursan salte ki'n ganny ranmase lo Mahé. Lo Praslin ek La Digue, sa sif i bokou plis ki 75 poursan. Sef Egzekitif Enterim Lazans pour Zesyon Salte, LWMA, Rahul Mangru, i dir sa i akoz olye organiz en netwayaz pandan kanpanny netwayaz lemonn, zot pe fer li aprezan en pe pli souvan. Tou le lannen, Lazans pour Zesyon Salte ek Lanbelisman i run kanpanny netwayaz lemonn. Me selman keksoz ki diferan pour depi Desanm lannen pase, se nou'n evolye dan lafason ki Clean Up the World i fer. Rather than nou annan en sel clean up tou le Septanm, swivan demann manm piblik, nou'n annan nou kat clean up pandan lannen. Nou annan en kontra avek bann kontrakter ki anmas salte, e salte i ganny mete, manm piblik, mon demann zot pour zot met zot salte dan weekend, konmkwa dan lasemenn kontrakter i netwaye. Ler in ariv Clean Up the World, nou pa ekspekte annan ta salte. E sanmenm sa bi sa mini clean up, se ki ler nou annan bann pti clean up tanzantan, throughout the year, nou pa ekspekte sa gro tonaz salte in ariv Septanm. LWMA i osi dir ki zot rankontre plis problenm salte kot bann housing estate, lo Mahé, osi byen ki lo Praslin. Si nou al en pti pe lo bann landrwa, bann rezyon kot salte i en problenm, premye landrwa pli gro problenm nou annan lo kote salte se Perseverance. Sa Perseverance, son tonaz salte li menm li, i pli o dan tou. E rezyon santral, i Perseverance, swivi par Anse Etoile ek Beau Vallon, apre swivi par Anse aux Pins, Au Cap. So sa trwa rezyon, ou kapab dir, zot nivo salte i bokou pli o ki tou lezot distrik. Pour en rezon ou en lot, en pti pe sirprenan, se dan rezyon Anse Boileau, Grand Anse ek Port Glaud, i napa en ta salte ki dimoun in anmennen, oubyen nou drayver pick-up in anmennen. Me selman lo kote Praslin, housing estates ki pli annan problenm salte, se Marie-Jeanne Estate, swivi par Moulinien, apre Coco Rouge. Menm si lorganizasyon non-gouvernmantal Sustainability for Seychelles in byen akeyir sa rediksyon dan lakantite salte, i dir plis i devret fer pour ankouraz resiklaz. E zot, zot pare pour donn zot lasistans. La konmela, nou annan en proze, nou pe travay avek bann biznes, ankouraz biznes Sesel, kanmenm pti, kanmenm gran, ki ou kapab fer pour ed lanvironnman, enkli salte. So, eski i annan bann keksoz ou kapab konman fer pour redwir salte ki ou prodwi, ou packaging ou prodwi? And nou ti a kontan, nou ankouraz bann biznes pour ganny kontak avek nou si zot bezwen en pti pe led, en pe coaching pour ed zot vwar bann solisyon. E travay pour kontinyen anbeli e tir salte lo zil Perseverance in kontinyen ozordi, menm si kanpanny netwayaz lemonn in fini terminen. Pour koensid avek sa levennman, lakonpannyen telekominikasyon Airtel ti fer en donasyon 10 bin avek biro ladministrasyon sa distrik. Plizyer group volonter dan distrik Ile Perseverance, enkli group lazenes, ti ede pour ranmas salte e koup pye dibwa obor semen ki poz en menas, konman parti zot kontribisyon dan netwayaz lemonn. Sa i menm si sa aktivite ti terminen de semenn pase. Sa aktivite in organize konzwentman avek biro ladministrasyon distrik e manm Lasanble Nasyonal. Nou dir wi, Clean Up the World campaign in fini, me lapropte ou pa zanmen fini fer li. Alor, pour nou keep maintain nou distrik, pour nou konmsi kit sa distrik lo son nivo lapropte, annou kontinyen. Si nou kontinyen netwaye, menm Clean Up the World i vini, i donn nou en pti pe plis sa push. Me ler ou pe fer li lo ou menm, ou pe montre ki pour dir anytime, any day, mwan mon pare pour mwan fer sa netwayaz, pour mwan gard mon distrik prop, pour mwan kit li lo sa nivo lapropte ki demande. I annan de group parey pour war la, group zonm, i lo kote pe netway bann pye dibwa ki nou war i at risk dan Perseverance. E ler ou pou gete parey sa bann shed, i en threat pour lakominote akoz dan letan move tan, i koz en menas. E nou, nou pe fer sir avan ler i ariv en dezas, nou, nou fer sir nou met li anba kontrol e nou servi sa zour pour nou ganny en lekip pour travay avek nou lo la. E lo lot kote, dan bout pour al bor kot Ramajayan, i annan bann group SNYC, bann zenn, avek Emergency Brigade, ki zot pe ede pour netway en bout kot i annan en bon pe salte, dan rigol, dan bann landrwa kot in kit en pe abandonnen, ou kapab dir. E laba osi vin en menas kot i annan bann dimoun ki servi sa konman en move landrwa kot zot fer zot bann socialist, zot bann keksoz laba deryer. So nou pe esey netwaye, met li o prop. Pour koensid avek sa aktivite, lakonpannyen telekominikasyon Airtel ti fer en donasyon 10 bin avek sa distrik. Sa donasyon ti fer avek Madanm Bastienne. La pour lemoman, sa ki nou'n gannyen, nou pou plito get bann landrwa kot i priyorite, kot zot pli bezwen. Nou pou poz bin kot dan ladministrasyon distrik, nou a fer en pti vire, nou a get egzakteman sa landrwa kote ki mank, i annan sa mankman bin. Lekol, nou apros nou, nou bezwen regarde osi, akoz nou annan zanfan, nou bezwen mazin lizyenn, nou bezwen mazin lapropte zanfan. Apre, anmenmtan, nou ava, nou avek nou lekip, ek DA 1 ek 2, nou a fer en pti letour, nou ava get sa bann landrwa kot i vreman, la, i vreman mank en bin, nou a konmans mete. Konmsi nou bezwen konmans pti pti, apre nou ava kontinyen, nou ava ganny en lide ki kantite vreman ki nou pou bezwen. Lakours wind e kite surfing Mahé Praslin ki ti sipoze fer ozordi ti bezwen cancel, sa pour en dezyenm fwa konsekitiv. Bann organizater in dir ki zot in pran sa desizyon baze lo kondisyon letan kot la zot in dir ti napa ase divan. Zot in aprezan anvoy sa konpetisyon pour Merkredi ki pe vini e ler i reste touzour 11 er bomaten. Rapel ki sa lakours ki pli gro konpetisyon lo kalandriye Lasosyasyon Yachting Seychelles ti orizinalman plan pour fer Sanmdi pase, me ti cancel akoz ti napa ase divan. En douzenn etidyan ki ti pe aprann langaz Sinwan in ganny rekonpanse apre ki zot in partisip dan konpetisyon sanson Sinwan. Se Lenstiti Confucius kot Liniversite Sesel ki'n organiz sa konpetisyon alokazyon lazournen Lenstiti Confucius ki selebre le 27 Septanm. E avek sa sanson Shao Cheng Gushi ki Olivia Made in ranport konpetisyon sanson Sinwan. Olivia i en etidyan ki pandan sa dernyen 4 mwan pe aprann langaz Sinwan Mandarin lo nivo 1 avek Lenstiti Confucius kot Liniversite Sesel. Son sanson ti parmi en douzenn lezot dan sa konpetisyon ki ti'n organize pour selebre lazournen Lenstiti Confucius ki tonm le 27 Septanm. Sa sanson i apel Shao Cheng Gushi, an Angle i The Story of a Small Town. Ti pran mwan around 2 weeks pour aprann. Mon ti ganny led avek mon bann Chinese lecturers, epi enn mon zanmi ti'n deza partisipe avan, so i konnen en pe Sinwan, so in ed mwan en kantite. Dan dezyenm pozisyon, i annan Andrea Anta ek Erna Athanasius, e Jasmine Waro, Shama Jaffa, Helen Ma ek Maryvin Pierre in sorti dan trwazyenm pozisyon. Lenstiti Confucius i en korperasyon avek Liniversite Sesel depi 2013 ki ofer kour pour endividi ek lenstitisyon skoler ki bezwen aprann langaz Sinwan. Omwen en trantenn etidyan ki pe swiv sa bann kour konman par zot letid kot Liniversite Sesel in resevwar zot sertifika apre ki zot in fini konplet zot nivo. Shamad Jaffa in konplet nivo 2. Dan sa kour lisans de franse, ou bezwen aprann en lot lang etranzer. So, mon'n war li ase challenging, me selman toudmenm mon'n war li en loportinite pour aprann kiltir Sinwan. E osi, ki mannyer kot ou kapab ale avek, ki bann benefis i anmennen pour ou. E mon'n war li konman en, it was fun, i ti enteresan lo li menm. Selman, en kote in ed mwan pour mon kapab devlope, aprofondir plis e dekouver. Lenstiti Confucius i ofer kour dan langaz Sinwan depi nivo 1, savedir nivo de baz, ziska nivo 4 ki pli avanse. E nou dir felisitasyon tou sa bann etidyan. Nou aprezan ariv alafen bilten. Mersi pour swiv nouvel e bonswar.